Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче елкӑсем пуҫланчӗҫ. Канашри ача ҫуртне те акӑ Хӗл Мучипе Юрпике килсе ҫитрӗҫ. Уява Шупашкарти мода ҫурчӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем кунта яланах кӗтнӗ хӑнасем. Канашри ача ҫуртӗнче пурӑнакансем ытти шӑпӑрлан пекех Ҫӗнӗ ҫул умӗн Хӗл Мучи патне мӗн ӗмӗтленнине пӗлтерсе ҫыру ҫыраҫҫӗ. Кунран ытла уява ашшӗ-амӑшӗ килсе чун тӗпренчӗкӗсем сӑвӑ каланине пӑхса савӑнасса, ыталасса кӗтеҫҫӗ. Шел пулин те мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫланаймасть. Ашшӗ-амӑшӗн чун ӑшшисӗр ӳсекен ачасене телейлӗрех тӑвас, сӑмах хушса йӑпатас, парнесемпе хавхалантарас тӗллевпе Шупашкарти мода ҫуртӗнче ӗҫлекенсем кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Пӗрмаях ҫакӑнта килес те килес, татах татах килес килет. Кунти ачасем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем кӑштах урӑхларах пек тунаҫ пире, потому что питӗ вӗсем общительные, калаҫаҫҫӗ пирӗнпе, пире питӗ лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ, конечно, паллах, кунта пушалпа килместпӗр, ачасем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ парнесем илсе килетпӗр. Паян та килсе килтӗмӗр. Вӗсене, вӗсене вӑл, конечно, лайӑх парне пулчӗ. Хулара пирӗн торговый центрта пуҫтарӑннӑ, вӗсене укҫа пуҫтарнӑ пирӗн покупательсем. Парнесемпе, кучченеҫсемпе килнӗ хӑнасене ачасем чӗререн тав турӗҫ. Пурте пӗрле тӑрса елка тавра ҫаврӑнчӗҫ, сӑвӑ каларӗҫ, вӑйӑ конкурса хутшӑнчӗҫ. Венера Нестеровӑна уява йӗркелекенсем чи хастар пике тесе палӑртрӗҫ. Куншӑн хӗр кӗсье телефонне тивӗҫрӗ. Первый приз. Спасибо! Спасибо! Мода ҫурчӗн учредителӗ Вячеслав Ильин ыркӑмӑллӑх акцине 17 ҫул каяллах йӗркеленӗ. Унӑн ӗҫне тӑван пиччӗшӗ Юрий Ильин малалла тӑснӑ. Тавар туянакансем мода ҫуртӗнчи ятарлӑ ещӗкре тӑлӑх ачасем валли темиҫе ҫул ӗнтӗ укҫа хӑвараҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ комисси уҫса шутлать. Кӑҫал акӑ 90 пине яхӑн укҫа пуҫтарӑннӑ. Ачасем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем совсем уже, мӗнле калас, хальхи вӑхӑтри, вӑхӑтри пек шайӗпе хӑйсене тытса пыраҫҫӗ. Вӗсене кунта хулара курсассӑн никам та интернетри ачасене те каламаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене питӗ лайӑх тытма пӗлеҫҫӗ. Аслисемпе калаҫма пӗлеҫҫӗ, ачисемпе те урӑх атьсемпе хӑйсене тытма пӗлеҫҫӗ хӑйсене. Ҫавӑншӑн ҫак ача ҫурчӗн дирекцине питӗ пысӑк тава тӑвасшӑн. Канашри ача ҫуртӗнче аслӑ класра вӗренекенсен канашӗ пур. Спонсорсем уйӑрнӑ укҫапа вӗсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ кураҫҫӗ. Мода ҫурчӗ пуҫтарса панипе экскурсисене кайма, конькисемпе йӗлтӗрсем туянма палӑртаҫҫӗ. Хӑнасем те уявран пушӑ алӑпа каймарӗҫ. Ача ҫуртӗнче пурӑнакансем Юрий Ильина хисеп дипломӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.